Welcome to back Bubble Boys Lifestyle. Sai thakibi moi la video to, moi la life to ki hobo na eneka ase. Sob bi dikhi ase. Ami etia video banabo koile na, bhabna kuri ase to. Ami vlog banabole ase dei. Ote bi sabi moi la channel te ahi kena. Sabi dei, guys, ami tu sapha kuri ase, aji tu na. Bishi letra ase. Sob sabo pare dei, guys, pura sapha kuri ase na, ami khan to. Sapha kuribo. Bishi dukh paisu, aji tu ki kobo na. To bhai khan bi ahi kena ase. Yo, etu sob manu jane la. Kile najanibo to, kita sob bi jane ase to. So guys, eman tu sapha kuri ase, yate to. Ahibi de, moi la dukan te khabole. So guys, etu bi sapha kuri loise. Etu bi kuri loise. Hat katise niki, oh, sapha kura time te na. Ya. So, etu bi hoi jaise de. Tai tu cameraman ase de, moi la sai lobi. Age laga etu counter tu sapha kuribo etia tu. Sai thakibi de, moi la channel te ahi kena vlog khan tu, guys khan. Sapha kuri kena tu khatam hoi jaise de. So, sob sapha kuri dise. Tel tel hoi tu bishi na. Hotel te tu na eneka ase. Upai nai. Borton dhulabo jabo etia tu. So, sabi de. Bawal boy tu kiman dukh kure moi dekhabo, sabi etia. So, sabi moi video kura tai bi sai ase. So, sabi. Etu khan sapha kuribole ase etia. Momo laga dikchi khan na. Sabo pare moi khan la kua tu. Sapha ase de, pani tu hoile iron nai na. Etu sapha kuribo, khatam howa piche te jai jabole ase ghor te. Kali next vlog te moi khan log kuribo. Thank you so much.